So Denodo, maybe what I want to do is this. I just want to give you a high-level overview of what Denodo does, right? And what type of customers or what type of organizations are our target markets. Okay, so I will go into that, and of course, Dr. Nipong can add, and then we will open up for questions. Right? We want this to be very interactive. Now, so Denodo, we are in the data management space, right? So we are primarily focused on data management, and of course, data management is a very huge topic. So, what is really data management? Now, there are a few things. So, data management will include things like data integration. How do you integrate data together? And then how do you govern the data together? And how do you allow data to be used by different people in the organization? So Denodo, what we do is that we adopt this thing called a logical first approach. So for those of you that are familiar with how data is being stored, right? So today, if you look at what is happening in the industry, many companies are trying to store a lot of data, right? So you have on-premise, on the cloud, and you have data warehouse, data lake, or even lake house. And I'm sure most of you will be familiar with this. These are emerging technologies, great technologies that help organizations to be able to have data. Now, one of this, the common thing of these technologies is that the data is being stored physically, right? So whether it's a data warehouse or a data lake, the data is being stored. Now, to do that means you have to take the data from your source systems, whether you are running an SAP ERP, you're running CRM, or any applications in mobile app, you need to move the data into, say, a warehouse. So that is the technology out there today, even though it can be on-prem and on the cloud. Now, Denodo, what we do is we provide a logical first approach. We help you to integrate the data to your sources without moving the data. That is the key difference. We do not store the data. The data remains where it is, whether it's on a database or a data warehouse. We keep the data there, but we integrate to those sources. Then we can help companies, whether you're in financial services, telco, you are in energy sector, to combine the data together, because data is only useful if you can combine them, correct? You need to combine them so that you have better context of the data. So we integrate the data to the source, we combine them, and then we expose this for the business user to use the data, whether you want to do reporting, whether you want to do dashboard, whether you want to do data science, API integration, etc., etc. So what Denodo does is we use a logical first approach where we integrate the data without physically storing them, right? And this is what we call a logical approach, okay? And so that is a very high-level introduction of Denodo. But maybe Dr. Nitipong, you want to add something? I'll say it in Thai, right? Just for the audience have two versions. It's the same information. ก็บริษัท Denodo เราเนี่ยครับเราทำหน้าที่เป็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ครับซึ่งจะทำหน้าที่3อย่างด้วยกันหลักๆนะครับหนึ่งก็คืออย่างที่คุณโรบินพูดถึงก็คือเรื่องการรวมข้อมูลหรือที่เราพูดถึงเรื่องการ integrate นะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยมันอาจจะอยู่หลากหลายที่นะครับเราจะทำการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้จากหลายๆแหล่งข้อมูลว่าหลายข้อมูลนั้นน่ะจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะครับเพราะว่ารูปแบบไหนก็ตามเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบของ database ซึ่งมีโครงสร้างหรือ database ที่ไม่มีโครงสร้างหรือข้อมูลอยู่ใน cloud นะครับหรือข้อมูลอาจจะอยู่ใน on-prem นะครับหรือข้อมูลนั้นอาจจะอยู่ในรูปของไฟล์ format รูปแบบต่างๆนะครับ2นอกจาก integrate หรือรวมข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเรายังจะช่วยในการกำหนดสิทธิ์ที่เขาพูดถึงคำว่า governance นะครับก็คือกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงแต่ละข้อมูลหรือแหล่งของข้อมูลที่เรานำมา integrate นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถกำหนดสิทธิ์ตามกฎหมาย PDPA ทำการ masking อะไรต่างๆนี้ได้นะครับข้อ3นอกจาก integrate governance ของมันแล้วก็นำข้อมูลเนี่ยที่เขาเรียกว่า delivery เนี่ยนำข้อมูลเนี่ยไปใช้งานอย่างที่เรียกว่า consumer ต่างๆเช่นอะไรเช่นถ้าคนต้องการไปทำ reading นะครับหรือไปทำ dashboard นะครับหรือนำไปใช้ประเภทที่ data science เอาไปใช้การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับพวกนี้เนี่ย
เราจะจัดเตรียมเมื่อกี้อินดิเกตแล้วให้สิทธิในการเข้าถึงแล้วเราก็นำส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยไปให้ผู้ใช้งานในหลากหลายรูปแบบมากนะครับโดยที่ข้อแตกต่างของเราระหว่าง Denodo กับแอปพลิเคชันดั้งเดิมที่ใช้อยู่เนี่ยคือว่าเราจะลดการดูพลิเคทหรือ replicate ข้อมูลนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าบริษัททั่วไปจะนำข้อมูลไปใช้งานอย่างพวก reporting tool ต่างๆเนี่ยต้องมีการก๊อปข้อมูลเนี่ยไปใส่ไว้ที่ใดที่หนึ่งก่อนนะครับทีนี้ความแตกต่างของ Denodo ที่วอลวินพูดถึงเนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นการลดการที่เราจะต้อง copy ข้อมูลครับมันจะเป็นการไปดึงข้อมูลจากแหล่งต้นทางโดยตรงนะครับโดยใช้tools ของ Denodo นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหลักของเราคือลดการ replicate ข้อมูลนะครับแล้วก็ดึงมาใช้งานได้หลากหลายconsumer application ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำหรับ reporting หรือ dashboard หรือสำหรับ data science หรือทางด้าน web application นะครับ Okay, please go ahead. Maybe at this point in time we can ask questions. Is it? Yeah. ที่บอกว่าเปลี่ยนจากการเล่นเปลี่ยนข้อมูลเดิมจากซอสนะครับมันใช้วิธีแบบไหนครับคือแนบฝังมาหรือว่าแค่ดึงมันออกมาแค่เป็นค่าที่แบบเป็นค่าจริงเราแค่เอาค่ามันออกมาให้ยูเซอร์ได้เห็นด้วยไงครับถูกต้องนะครับเมื่อไหร่ที่เราแหล่งข้อมูลนั้นนะครับถ้าจะอยู่ใน asking about how do we get information actually to the end consumer ก็คือว่าข้อมูลเนี่ยปกติแล้วอย่างที่คุณโรบินพูดถึงว่ามันอาจจะอยู่ใน data warehouse นะครับหรือ data lake หรือ lake house หรือพวก database ทั่วไปเช่น Oracle SQL Server พวกนี้ครับข้อมูลก็อยู่ตรงนั้นแหละเพียงแต่ว่าในการทำ reporting โดยปกติแล้วเนี่ยมันต้องไปก๊อปข้อมูลเหล่านั้นไปเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งก่อนแล้วก็ให้ report ไปดึงจากตรงนั้นแต่เดี๋ยวเราจะทำนั้นก็ได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่ว่าข้อโดดเด่นของเราเนี่ยนอกจากทำแบบนั้นได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่ดึงโดยตรงเนี่ยส่งไปยังdashboard อย่างเช่น Power BI ได้ทันทีเลยนะครับโดยที่อินทิเกรตจากหลากหลายแหล่งdata source ได้เลยไม่ว่าจะเป็น data warehouse ใน cloud ประเภทต่างๆส่งไปทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างว่าจะได้ลดการที่เราจะต้อง replicate ไปเก็บไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา user เยอะๆใช่ไหมครับเพราะตอนนี้มันมีเรื่องของ self service ขึ้นมาถ้าเราต้องเอาไปเก็บไว้สำหรับ user กลุ่มนึงมันก็จะมหาศาลต้อง replicate ไปไว้แต่ละกลุ่มแล้วทำ governance แต่ละกลุ่มอันนี้ก็แบบ data อยู่ของมันแต่ละกลุ่มของ user ก็เข้าไปดึงทันทีนะครับแล้ว integrate ข้อมูลทันทีreal time ได้เลยซึ่งก็เป็นข้อโดดเด่นของ Denodo เนี่ย mention about how we do the real time not just the traditional way that you mentioned with the reputation logical first approach what does it mean maybe you can address That's a very good question. So when we use the word logical, what it means is that we do not store the data. Okay, that is what it means by logical first. Now maybe let me use another word to describe logical first. Is this word called virtual? Right? You remember the word virtual? So remember many years ago, if you talk about hardware, it's physical hardware, bare metal. And then what happened is that, this hardware is very powerful. Maybe I can share for different applications. So they virtualize the machine. So that is where the world of the VM came in, virtual machine. Now, but we are not virtual machine, but we use this similar concept. Now, you see, if you talk about data, you want to consolidate data. What does it mean? I have data, 3 data source. I need to move it into a data warehouse. So that is physical. That is not virtual. That is not logical. That is physical. Now I say I have 3 sources. I put Denodo on top, logical. I connect to 3 sources, but I can combine the data, but I do not store. Right? So we use this concept called data virtualization. Right? So that is the technology that is powering the logical first approach. Right? So many years ago, right, when we started, Denodo actually has been in the business for 24 years, since 1999. So we are one of those few pre-Y2K companies. Okay. So next year we are celebrating our 25th anniversary. So when we started off, we
I mean, we position ourselves as a data virtualization company, right? So, and then of course, over time, what the problems that we solve is more than just virtual, right? We are also doing things like how do we improve data governance, data discovery, and many other things, right? And so we try to make it more simple. So we say we adopt a logical first approach. Okay, I hope we answered that question. Okay. And we call it proxy. Proxy? No, it's not proxy. I know where you're coming from, but it's not proxy. But it is virtual, right? If you think of it like VMware, this is virtual, yeah, something like that. But it's not VMware, but similar concept. Okay. เข้าใจไหม Okay. ก็เหมือนเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเรามีเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับจะเตรียมเซิร์ฟเวอร์ทีเราก็ต้องไปซื้อเซิร์ฟเวอร์ใช้เวลานานเตรียมมาเราก็มีโลกของvirtualize VM ขึ้นมาเพื่อจะแทนที่จะแบบต้องไปเป็นการ virtualize ตัวเซิร์ฟเวอร์ให้มีหลายๆเซิร์ฟเวอร์อยู่ในนั้นนะครับทีนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์คล้ายๆจริงๆมันคล้ายๆเราเปรียบเทียบเฉยๆนะแต่จริงมันเป็นลักษณะของดั้งเดิมเนี่ยอาจจะมีข้อมูลนะครับอาจจะอยู่ใน Oracle database อยู่ใน SQL Server database อยู่ใน SAP อยู่ใน Excel หรืออยู่ในพวกBig Data พวกประเภทพวก Hadoop เทคโนโลยีใช่ไหมพวกนี้เราเปรียบว่ามันเป็น physical database แหละมันก็อยู่ของมันตรงนั้นนะแต่คำว่า logical first หรือบางทีก็อาจจะเป็นเรียกว่า data fabric เทคโนโลยีของเราคำว่า data virtualization เนี่ยเราเป็น layer ข้างบนเพื่อจะเชื่อมโยงไปยัง database เหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า structured database หรือ relational database นะครับประเภท SQL Server หรือประเภท non relational database เช่นประเภทของ MongoDB Cassandra พวกนี้โดยที่เราจะทำให้มันเหมือนกับเสมือนเรามีฐานข้อมูลอันหนึ่งซึ่งเราไม่ต้องคำนึงเลยว่าไอ้ข้างล่างที่เป็นอันนี้ data source เนี่ยเป็นแบรนด์อะไรเป็น structure non structure ไม่ต้องคำนึงเลยเรามองแต่ Denodo เนี่ยเป็นตัวกลางในการที่ให้ผู้ใช้งานเข้าถึง data source เหล่านั้นได้โดยง่ายแล้วก็เป็น real time ด้วยแล้วก็จากที่คุณโรบินพูดถึงว่าเราตั้งมา24 ปีละตั้งแต่ปี 1999 ใช่ไหมครับเริ่มจาก Data Virtualization ตอนนี้เราก็ได้พัฒนาบริษัทซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยเข้าไปสู่ความเป็น Data Governance ด้วยรวมถึง Data Discovery ด้วยคำว่า Discovery เนี่ยเดี๋ยวพ่อจะพูดฟังว่ามันคืออะไรนะครับ Perhaps maybe you can also describe a little bit when you say discovery about our data catalog and what we do to help. Sure, I will go into that, but maybe let me just use an example, right, on what type of use case for Denodo. I think what are some of the business problems that we solve? What are some of the so-called use cases that we talk a lot in the industry? How does Denodo solve those problems? When I give you the example, then I think you will understand this whole logical first approach. Okay, now first and foremost, Denodo we solve complex data problems, right? We solve complex problems. So now, if you look at large enterprise, for example, in Thailand, if you look at, for example, in financial services, in banking, or in government, or in some of these large conglomerate, big companies, what is something that is common? These organizations have many departments, many business units, right? And sometimes this business go beyond just Thailand into other countries, multinational or regional, right? So they have data across different business units, across different countries. Now, but at the same time, they need to be able to analyze the data from a consolidated perspective. So even in a bank, you are looking at retail bank, corporate banking, mobile banking. How do you have single view of the customer? Okay. Now, to do that, you must be able to combine data from many business units, maybe even across countries. But there is one challenge. There are two problems. First problem is data privacy. I cannot copy the data. Even if technology allows, I cannot copy the data. Second challenge is data sovereignty, right? Which is also in a way related to privacy. Is some countries, data in Thailand should not come from, like for example, you have some big companies that operate in ASEAN, okay, Thailand, Indonesia, Malaysia, Philippines. The data must stay in country, but yet I need to have a combined view of the data. So how do we solve this problem?
how do we solve this problem, right? If I say I want to create one big data warehouse or data lake, technology is there. I cannot combine the data because I have to store it. If I store in Thailand, no problem, but I cannot bring Indonesia data in, right? Privacy, sovereignty, or data residency. So this is a very good problem that Denodo solve because what we do is your data stay where it is, within the country, within the department, within the business unit. But because we only do virtual, that's the logical, we connect to your data, we can combine the data, right? We store the metadata, but we don't store the physical data. So now you are able to combine data from Thailand, Malaysia, Philippines, Indonesia, this department, that department. When you run your dashboard, you have consolidated view, right? So that is how we solve the problem. Now, of course, at the same time, we must also take care of data governance and data security. Right? You can access the data, but only if you're authorized, right? If you have the access, you're given the privilege to do that. So the whole data security, data access control is all built into our platform. Okay, so that will be the example that I give you now. Then relating to Dr. Nidipong, he talked about data catalog. What is a catalog? A catalog is like, last night I was going to the mall, Central World, big mall, so many shops. So every time I want to go, so I go to the directory, right? I want to buy this, so I look at the directory. So that is the data catalog, right? So Denodo has a data catalog for you to be able to search the data, discover the data, know where to get the data, right? Because now you're combining data from many, many different sources. Okay, so I hope this example makes it more clear how to apply our technology. Okay, Doctor. Okay, thank you very much, Robin. ก็คือโดยหลักการที่เขาพูดถึงเมื่อกี้นะครับก็คือว่าไอ้ role ของ use case อันที่น้อยที่จับต้องได้ง่ายๆนะครับก็คือว่าถ้าเรามีบริษัทอยู่หลากหลายในหลายประเทศนะครับการที่เราจะเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ได้บางทีข้อมูลอาจจะอยู่ในประเทศไทยหรือบางทีอาจจะอยู่ในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยการที่จะนำมาวิเคราะห์เนี่ยมันต้องมีการเคลื่อนย้ายข้อมูลใช่ไหมครับเพื่อทำการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นมาก็คือเป็น problem 2 อันที่เราพูดถึงก็คือว่า1ก็คือเรื่องของ data privacy หรือข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีกฎหมายทางด้าน PDPA ถ้าเป็นโซนยุโรปก็มีพวก GDPR นะครับแต่ข้อที่2ก็คือdata sovereignty ก็คือข้อมูลต้องอยู่ในประเทศนั้นๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใน2แง่มุมเนี่ยในแง่ของข้อมูลจะต้องมีการใช้เป็นข้อมูลส่วนตัวด้วยแล้วก็รวมถึงว่าข้อมูลต้องอยู่ในประเทศนั้นๆด้วยนะครับก็เป็นที่มาว่าการเคลื่อนย้ายของ data นี้อาจจะมีข้อจำกัดนะดังนั้นเนี่ยการใช้ Denodo เป็น tool สิ่งที่ช่วยตรงนี้เนื่องจากว่าเรามีที่เราพูดถึงว่ามันมีการเก็บข้อมูลในรูปแบบของ metadata นะครับก็คือว่าข้อมูลตัว content จริงๆแล้วเนี่ยมันยังอยู่ในที่ของมันแหละแต่ตัว metadata หรือเขาเรียกว่าอาจจะโครงสร้างของข้อมูลนะครับหรือตัวที่เขาเรียกว่า schema ของข้อมูลมันคืออะไรก็คือแบบอาจเป็นตัวคอลัมน์ของ table ชื่อของคอลัมน์นะครับว่ามีกี่แถวกี่อะไรพวกนี้data type เป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้พอเราเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้แล้วเนี่ยในตัว Denodo นะครับเราสามารถที่จะกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้นะครับก็จะช่วยในแง่ของ data governance ได้นะครับกำหนดสิทธิ์ก็แปลว่าในบางคอลัมน์บาง table เนี่ยใน data source ของไทยเนี่ยเราอาจจะมีการล็อกหรือป้องกันสิทธิ์ในการเข้าถึงของแต่ละบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าการที่จะเห็นข้อมูลส่วนบุคคลมันจะทำได้ยากขึ้นเพราะว่าต้องเฉพาะบุคคลเท่านั้นถึงจะเห็นตรงนั้นนะครับข้อหนึ่งหรืออีกทีก็เรื่องของการ access control นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะควบคุมว่าสิทธิ์ของแต่ละคนเนี่ยสามารถเห็นอะไรได้บ้างดังนั้นเนี่ยสมมติเราต้องการดึงข้อมูลจากอินโดนีเซียกับไทยมาเนี่ยข้อมูลยังอยู่ตรงนั้นแหละแต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นโครงสร้างแล้วเราค่อยกำหนดว่าใครเห็นตรงไหนได้บ้างก่อนที่จะไปดึงข้อมูลส่งไปให้เขาเรียกว่า consumer application ต่างๆได้ใช้งานในภายหลังนะครับดังนั้นจะเห็นว่าแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราได้พูดถึงเรื่องของ data catalog นะครับการที่เราตอนแรกเขาบอกว่าเราเริ่มมาจาก data virtualization แล้วเราก็มี enhancement เรื่อง data governance เข้ามาจนเรามีการ enhancement เป็นเพิ่มบริการฟีเจอร์เรื่องของ data catalog ก็คือว่าเนื่องจากเรารู้โครงสร้างหรือ metadata ของฐานข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ย
แล้วก็จะสามารถมี data catalog นะครับซึ่งสามารถที่จะไปที่เขาพูดถึงว่ามีการ search discovery ต่างๆนะครับได้โดยใช้ตัว data catalog เนื่องจากว่า Denodo เนี่ยเราจะมองเห็นตัว metadata ทั้งหมดเราก็จะรู้ว่าข้อมูลมีอะไรบ้างที่เราต้องการแล้วสามารถ user เนี่ยเข้าไปเรียกดูได้จาก data catalog ได้นะครับนอกจากข้อมูลแล้วก็ตัว content ก็ได้ถ้าต้องการจะดูขึ้นมาตัว data ตัวคีย์มาก asking about like the metadata is it gonna be compliance with the PDPA So one thing is for Denodo, the only thing that we store is the metadata, right? And the metadata is we need to store the metadata because we need to know what to combine. Okay, that is the only thing that we store. Now, I believe that we definitely comply with PDPA because if you look at Denodo, who are our key type of customers in the world and in the region? Like I mentioned earlier on, we solve more complex problems, and therefore, most of our customers are in the financial services industry, which is very heavy on things like PDPA, right, or even things relating to PII data, right? So we comply with that. So maybe let me just one of the things that we do very well, right, is, for example, because in the whole area of governance, if today you are a user in the bank, maybe you're from marketing, okay, and then now you want to run a campaign, and you use Denodo to run your analysis of the reports or some analysis that you do. When you pull up the data, right, when you query the data, right, whether using a BI or you write a Python script, for example, based on your access, if you're from marketing, you can see certain data, but maybe on the ID of the customer, Denodo can mask the data for you. Right? We can apply data masking policies, right? So either you mask the entire field, or maybe to say only the last 3 digits can show. So all these things can be configured in Denodo. So we apply those data masking very strictly, right? So that is to comply with very strict PDPA rules. For example, in financial services, it's very, very strict. In government, of course, it's very strict as well. And some regulated industry. ก็จะเสริมตามความเข้าใจนะครับเรื่องของ metadata นี่นะครับคือว่าตัวสมมุติเราเห็นหรือไม่เห็นก็ได้นะครับเราจะซ่อนตัว field name ไปเลยก็ได้สำหรับบุคลากรที่ไม่สมควรจะเห็นนะครับอันนี้แง่มุมหนึ่งส่วนอีกแง่มุมหนึ่งที่วอร์บินพูดถึงเนี่ยก็คือพวกประเภทที่เป็น PII data นะครับพวกนี้ที่เป็น private sensitive data เนี่ยอย่างแผนก marketing อาจจะเราอาจจะทำการ masking ข้อมูลนะครับเช่นบัตรประชาชนอาจจะเห็นแค่4 หลักหลังหรือ4 หลักหน้าก็ได้หรือไม่เห็นเลยก็ได้หรือไม่เห็นตัวคอลัมน์ไปเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับการเข้าถึงของข้อมูลของแต่ละ user เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบคำถามของท่านนะครับก็คือว่าเรื่องของ metadata เนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะครับที่จะสามารถช่วยในการกำหนด privacy เรื่อง PDPA แล้วก็ในที่ทราบต่างประเทศเนี่ยกลุ่มสถาบันการเงินหลากหลายก็เป็นลูกค้า Denodo อยู่นะครับแล้วก็ในแง่ของการตอบโจทย์ของ GDPR ของยุโรปด้วยซ้ำที่นำเราไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารการจัดการที่ metadata ซึ่งเป็นตัวจัดการโดย Denodo เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยในการที่จะไปตัวทำการฟิลเตอร์หรือ masking หรือลบข้อมูลไม่เห็นในตัว content จริงๆได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้นอกจาก metadataอะไรนะ PDPA ตอบโจทย์แล้วยังมี content ในนั้นที่เราช่วยดำเนินการ masking ด้วยหรือซ่อนข้อมูลตาม PII แต่ละชนิด He's asking about what are our strategy for Thailand. Okay, sure. We will answer that. I will answer that